Ловозь чить кадовсть Даньшино Фест покш фестивалень ушодовомантень. Учови, тедедень аштемковонь кеменце чистэ Пенза ёнкссо кармить ламо инжеть Россиянь зярыя оштнестэ. Сыцятнень кенярдовтсызь морыцят, киштицят, шкинемань эрьва кодат невтемат, раськень ярсамопельть. Николай Пиксин оргкомитетэнь прявтось терди весень самс покшчинтень ды алты паро ёжо. Те иестэ Даньшино Фест Весероссиянь историянь ды культурань фестивалесь Белинскоень буесэ юты котоцеде. Тей пурнавить раськень коень вечкицят Мордовиясто, Пензасто, Саратовсто ды лия регионтнэстэ. Васенцеде покшчисэ кармить ламо ломанть Белгород ёнкссто. Пек теперь программы, разные выступления, мастер-классы тоже есть. Конечно, самый главный пункт, это мокшень тюри, кулаконь, кулачные бои. Это было традиция 200 лет. Эти традиции мы продолжаем и киза до киза все автомесост. Поэтому, пользуясь моментом, дорогие друзья, кельгема ялгат, вечкевикс оят, садо Даньшинав 10 июня фестиваля знак, очень праздник карма. Карма там очень рады тень, там матушка Мордовия посетит Пензенский губерния. Даньшинасо весемесь ушодови кемгавтово чассто. Арсицятне, ютавтыцятне тердить самс тей ды чопавтемс раськень культурань мазычис. Это праздник не только для настроения, для души, но прежде всего это праздник с мероприятия у нас кельть поддерживаем, общаемся, кортатано кевке марто. Например, тон говорит, эрзят, например, да, но минь чарькодтяно, мокшотне чарькодтяно, а ингель кимок кевке марто кортнекшни, и кельнеськак юксасть почти. Поэтому нет мероприятия для того, чтобы праздник ломатне кортасть, костюм невтилизь, общались, знакомились в кевке марто. Ёвтама, кизэнь перть эрзянь ды мокшонь истят покшчитне ютавтовить Мордовиясо, Чувашиясо, Обран, Пенза, Ульяновск ды ламо лия ёнкстнэсэ. Александр Данильчев, Денис Мамычкин. Кулят.